du sport et de l'aventure. Imaginez vos enfants dans un monde d'aventures stimulantes, du frisson de l'acrobranche à l'adrénaline du paintball. Notre équipe d'animateurs qualifiés veille à la sécurité et au bien-être de chaque enfant, offrant un environnement sûr où ils peuvent s'épanouir, s'éclater et se faire de nouveaux amis. Le domaine de Saint-Jean, un lieu unique en son genre, est l'endroit parfait pour vivre des aventures. Son environnement naturel et ses installations sont spécialement conçus pour les enfants. Bref, un séjour parfait pour les enfants dynamiques qui ont soif d'aventure.